Кӑҫалтан кредит парӑмне татмалли йӗркере ҫӗнӗлӗхсем пур. Ҫакӑнпа тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Улшӑну кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗ. Малашне банксем кредитӑн парӑм укҫине татма укҫа куҫарнӑ чухне социаллӑ тӳлевсене тӗкӗнеймеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кивҫен нухрата пӗтерме ача кӗтекен хӗрарӑмсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене уйӑракан укҫана та илме юрамасть. Кунтах ачаллӑ ҫемьесене Раҫҫей Президенчӗн тата правительствӑн йышӑнӑвӗсемпе паракан укҫа та кӗрет. Кунта сӑмах ӗҫ тӑвакан производство шайӗнче е кредита автоматлӑ тӳлесе татни пирки пырать. Ҫӗнӗ законпа гражданин банкран е микрофинанс пӗрлешӗвӗнчен 2021 ҫулти кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2022 ҫулти ҫу уйӑхӗнчен куҫарса илнӗ социаллӑ тӳлеве каялла тавӑрса пама ыйтма пултарать. Укҫана каялла тавӑрса пама ыйтса заявлени ҫырсан кредитӑн пӗрлешӗвӗн кӗмӗле ҫичӗ кунра парса татмалла. Паллах, парӑм тавӑрса илнӗ сумма чухлӗ каяллах ӳсет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.